다더네. 다더미네. Kota sen mi masih sangi. 포토. 바로 따라 두는 거라. 된다. ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯟ ꯈꯣꯠꯆꯟꯕꯗꯣ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯨꯔꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯃꯧꯁꯨ ꯀꯦꯕꯒꯤ ꯁꯦ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯤꯕꯤꯔꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯟ ꯈꯣꯠꯆꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯍꯣꯏꯗ ꯌꯧꯅꯦ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯁꯦ ꯇꯦꯛꯊꯕꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯍꯣꯏ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯣ ꯍꯦꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯎꯔꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯁꯦꯟꯁꯦ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯥꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯧꯗ ꯁꯤ ꯁꯤꯕꯤꯗꯣꯏꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯀꯥꯏꯁꯦꯕꯣ ꯅꯥꯁꯦ ꯇꯠꯅ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯁꯅꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯠꯇꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯗꯤ ꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯏꯅꯗ ꯁꯤ ꯄꯤꯔꯣꯁꯦ ꯆꯤꯛꯄꯨ ꯆꯤꯛꯇꯦ ꯇꯧꯏ ꯂꯥꯎ ꯀꯜꯂꯣ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅꯦ ꯀꯦꯕꯤ ꯈꯣꯠꯄꯤ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯃꯤ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯏꯔꯣ ꯆꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯛꯁꯨ ꯆꯤꯛꯀꯛ ꯂꯥꯛꯀꯛ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏꯁꯦꯀꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯤꯟꯊꯔꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯤꯟꯊ ꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯂꯨꯖꯗꯕ ꯆꯍꯤ 5-6 ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯨꯕꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯗꯃꯥꯟ ꯅꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯃꯥꯟ ꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯦ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯂꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯤꯟꯊꯔꯤꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯔꯅꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯕꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯀꯤꯟꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯅꯛꯅꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯗ ꯆꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯒ ꯈꯨꯁꯤꯜ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯁꯦ ꯍꯦ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤꯃꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯂꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯕꯣ ꯂꯥꯛꯀꯅꯣ ꯇꯥꯏꯁꯦꯟ ꯑꯩꯅꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯨ ꯂꯥꯛꯏꯃꯦ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯕꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯨ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯃ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯃꯥ ꯆꯦꯝꯕꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ 이몽ꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪ ꯐꯪꯕ ꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤꯗꯨ ꯎꯔꯕ ꯆꯥꯗꯤ ꯇꯧꯔꯦꯗꯅ 이몽ꯗ ꯆꯪ ꯐꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯇꯥꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯣꯐꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯂꯨ ꯅꯪ ꯎꯟꯕꯤꯔꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥ ꯄꯨꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯧ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪ ꯐꯪꯉꯣꯏ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯒ ꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯃꯥ ꯃꯅꯝꯗ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥ ꯖꯍꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯉꯣ
ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦꯕ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯤꯔꯦꯕ ꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯪꯅ ꯐꯖꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯐꯕ ꯐꯖꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯐꯠꯂꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠꯂꯥꯎ ꯑꯣꯟꯕꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯇꯥ ꯆꯥꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯩꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯟ ꯂꯣꯏ ꯁꯦꯜꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯡ 9:30 ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯪꯕ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯏꯑꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥ ꯆꯠꯂꯨꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯩ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯀꯩꯝ ꯁꯤꯕꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯛꯇꯪ ꯎꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯇꯥꯏꯁꯦꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯁꯤꯒ ꯊꯤꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯍꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯎꯄꯥꯠ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯤꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯣ ꯁꯟꯕ ꯊꯦꯡꯃꯟꯒꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯎꯠꯄꯥꯠ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯒ ꯇꯥꯏꯁꯦꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯃꯤꯅ ꯎꯠꯄꯥꯠ ꯇꯧꯔꯤꯃꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏꯁꯦꯟ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯩꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯀꯦꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯃꯧ ꯃꯃꯥ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯤ ꯍꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨꯗꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯁꯟ ꯃꯤ ꯃꯆꯦ ꯁꯪꯉꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯥꯅ ꯁꯪꯕꯤꯔꯤ ꯗꯃꯥꯟ ꯇꯥꯏꯁꯟ sini ada mana mak? Nang ngaji fajabna lore. Fajabna lore. Sini ada mana ni mani? Anta namong siya. Namong siya ni. Oh video ra. Video isa. Dosan ba lore? Fajare. Amana ne. Amana mai hanadre. Video photo do thok bada angan bada ni na video nam siya ba. Fajare kana na hele hairo. Oh ai hele. Ai hen mani. Fajay loi fajay. Baba. Ai na khang ye. Sini Ai daman. Tobi nang na sana si ke puhi. Ai na khang lo na mo. Nami ke mo jo lao. Ai sini daman. Oi ije. Mo jo lao. Ka ko ta na du le. Si daman mo mani. Do ngau pa mina wen phajay thoi to. Asai di uptam na la si kra wa di ba. Ha? Asi som dang le pudana. Sina mani ni si sumani. Sili pura noi humak. Ana pa jaga jengu. Ana na hele. Phajare ping mo jo aje tamda na phajay na. Oh masa mana. Nam phajare kana na hele do hairo. Lu ne. Asi daman ma bong ni. Khwai de hen ba ni si na. Khoi mo chong ni si. Mi thok na horon khonge adagi thoro yam thenge. Naman lai kuram changi. Somdana water supply gi kana tawri. Sina singbil gi bai ni. Nang se ready da pham lai moi imung dawra pra taw lai jawdra. Loi nai sanana. Si payu sem bang. Naman mama na hele. Naman mama na hela taw nu ke thorak pada ne phajabani. Nang phajare wa jam nong ki ngasi. Cái nô xin ạ. Đàn ra cái này, sao chắc có cái em cay đầy. Thục lo thuốc chả bà lôi lôi bây giờ mà bạn là thục lo này mung đã môi lôi này chân nó lấy đấy. Nhưng mà nào không môi thuốc còn ác riêng gì. Ai na nó sai lạc của đợt chắc bố sản làm điểm môi. Lôi bật thùng nào rồi, lôi bật thùng nào rồi.
나오비 양 포토 카피도 오늘 타로 마마기 포토 카피시나 마마 나오는 파니 파자나 시행나 까보 아이고 하이다 난 같이 잠 파지야이나 알아오 그래 난 같이 잠 파자래 생마 이때 다도네. 다도미네 파바이네 까비지 som나 mabuka masuga daman ngisi thulula daman madi chala ma jatro antro nang thok tro antro o nang thok ro mubok lai khro ma ga dum thok chara ni ai lam kha du dina cho lai khro mo cho ma sunu pa ga punam tang nammi ba khanga bo cho daman thokre mo kanggu tangai re nupi kanggu koi tai sen sin ne ai se ama ta jangan re thenge thoro aina haisina loi bodo ma pan thoro di wai sang ba ai ju di koi na jengning ni ba cái nó chỉ có cái trận đồn này sáng cái trận đấu này mau wan da na mo ina nên mà đôi vào tụi lối sân lần rồi chứ có bà phải thằng ai ya ta kan du iba na hagi di na ta ki ngam na oh ki du di mau ni han ki du ni no thong lan phok ya lai ya ni na mo sang ki ni na ki ya na ki ai ki nào khăn lòng nó lâu này nupa kanggu do hate koi de mo thuki do ngang sang ngang sạt thế thokle naubi do photo da kapi ra wa une à khơi như pa ra cái gì ni ba ri phyo mo ri nga ha se pa kya phya do lo de moi lo ya ba hoi chumi do budi na si do de ma sa ma to da mo cái này cái naubi moi pareng cha le phala photo kapi une moi na si jam phaje lepo lepo ama du su kauro ichi ama do mau kala ga pareng cha na ngon chỉ thằng là kilo naubi du jadi cara bani cabai cabane nang bu asal hab na seli ra Tanong ni nung kabat na sa nuway sa rồi sân băng ngầm đấy hai ni mai phanek se cái này asal hab na cái nó an na ta din ai hore phare di manung gi na da to ba cha pa hi ji ba nó thì phải cái đó dẹp cái kia moi se ke no oi khra bane ma gwati de lai yudagi lai phanek se baje hai gi dra bane ma kaw khra bane wai no ke no sa no da da asi wai cha pa so de so de cha pa wai sanari asman na kuchi api to sari lagata ni phajari ba ne asman na oi mai ne koi no ne chala phamjal lo ni asman pakta tong ta ga duwa asa chawin badane kuchi api jau baga dum hongdok tro mi da dum jan ada ga hai ni oi ko shi ti dan taw ri mai na muga ni ai hoji kan phanek da macha di leite achau ba tha ba ga tani khoi jau bani phanek na chi jo ni ne mo chang jo ni ne oi de iche la one oi de na vi na pu ni ai tu se pa ayo lawo tao ne wa mai le allo da thorok tu ngai nai san lai do ya ba tao bro ma mai ma sa tai tai mai tai ne to da ne ko cha no ko nam na le ai se video ni photo mo dai du mi wai sin lai na vi le oi ne cái số tao rồi nó Tama na. teng daman mama ai di ne sari indo bidu bai gan indo bai inga cha ro mi hamra ade moi na phain au bi do loi sure Bele po. mau sem tang thorok khidre da ma si mau se Lepo se no yan lepo se. mau se hanam tang tholo Mau xin ăn năm môn này, thấu lâu năm môn này. oi mau la one am tang ni ngang ba photo Ma so ne one. phat thoro Mai là cái nồi dê lon Diêu, mà neo hôm ní, mấy ai xin à hắn ní. Sagam gì đó thì sao vậy? À trong cả các
ꯅꯣꯏꯁꯤꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟꯅꯤ ꯉꯥꯒꯤꯁꯤꯅ ꯂꯥꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯐꯖꯩ ꯑꯩ ꯃꯧ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ sina mau kapu nau foto foto 바로 따라 통는 거라 응다 그런 거는 사sto 응다 somna khondi cha re chalo chalo 이놈의 거 내가 이제 바로 따라가 니는 오늘 이거 집소리 나야 하는 taisi lao khoi mu chalage akhoi ma mo kapi hodre ne mayam akhoi ma se u hodre khoi ma yenge lai mi akhoi ma kai no sina khoi khatagi akhoi ma kai lei akhoi ma amna ka kai tan ne akhoi ma phangong dre ne akhoi ma kari seli no khang de chalo chalo gari ka ba ga jau doi mi akhoi ma kai noเอาไปคนมาไกลเลยบ้างเขามารอไอ้หนุ่งไงเจ๊บ้างเขามาหนุ่งไงแบบนี้ก็จะรอแกเนี่ยคนมาใช่ไกลนู่นเนี่ยคนมาจะดังทะลุเด้อคนมาจังเลยกะดิกินมาป้าก็ดูตัวสมาอุบดิไกกี่แล้วคนเนี่ยจีโต้น่ะคนไหนจะพร้อมเลยจีโต้จ้ะนี่มาดิพร้อมหนุ่งไงเราแต่เสร็จแล้วचलो चलो चलो